Satu pendedahan yang amat mengejutkan petang ini apabila Anwar Ibrahim mengatakan bahwa Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob sebenarnya tidak yakin Barisan Nasional menang di PRN Johor. Terus bersama dengan saya dalam pembongkaran luar biasa pada petang ini. Baru-baru ini kita mengetahui Perdana Menteri telah mengumumkan bahwa sempadan antara Johor, yaitu Malaysia, dengan Singapura akan dibuka pada 1 April ini. Yang menjadi persoalan adalah, menurut Anwar Ibrahim, apa beza 2 minggu dengan pengumuman 1 April itu? Karena menurut Anwar Ibrahim, sepatutnya sempadan antara Singapura dan Malaysia dibuka sebelum pilihan raya negeri Johor, supaya orang-orang Johor yang dikatakan seramai lebih kurang 200.000 orang bekerja di Singapura dapat pulang ke Johor untuk membuang undi. Namun oleh karena pengumuman hanya dibuka pada 1 April ini, sempena pengumuman endemik, ini menjadi satu tanda tanya dan satu kenyataan dikeluarkan oleh Anwar Ibrahim. Ini menjadi tanda, menurut Anwar Ibrahim, ini tanda bahwa Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob sebenarnya takut dan sebenarnya tidak yakin. Ini tanda bahwa Ismail Sabri Yaakob tidak yakin bahwa Barisan Nasional boleh menang dalam PRN Johor dengan majoriti 2/3. Karena menurut Anwar Ibrahim, kalau dia yakin boleh menang 2/3, dia sudah buka. Dia akan buka sempadan Johor Singapura itu dan akan membuatkan penduduk Johor, rakyat Johor yang bekerja, 200.000 orang yang bekerja di Singapura itu akan turun mengundi. Tapi oleh karena tidak dibuka, hanya dibuka pada 1 April, maka undi pos baru-baru ini yang telah mendaftar sangat kurang, amat kurang, dan dikatakan hanya 7.000 yang mengundi. Jadi apa yang berlaku sebenarnya, ini menurut Anwar Ibrahim satu bukti. Dan pada pendapat saya, mungkin ada kebenaran dakwaan Anwar Ibrahim ini bahwa Ismail Sabri Yaakob sebenarnya tidak yakin Barisan Nasional akan dapat menang majoriti 2/3. Bukan tidak menang satupun kerusi, bukan itu maksudnya. Tetapi menang majoriti 2/3. Kenapa saya katakan begitu? Mungkin dilihat daripada kacamata saya sebagai pemerhati politik. Saya lihat sukar untuk Barisan Nasional juga sebenarnya untuk mendapat 2/3 daripada kerusi parlimen, kerusi Dewan Undangan Negeri di Johor berbanding dengan Melaka. Karena di Johor, penduduk di Johor jauh berbeza daripada demografi yang ada di Melaka. Status dan demografi di Johor berbeza daripada yang di Melaka dan juga di Sarawak. Dan di Sarawak jangan diambil kira, karena di Sarawak tidak ada UMNO. Yang ada adalah gabungan Parti Sarawak GPS. Dan itulah yang memenanginya. Dan bukan Barisan Nasional sebenarnya. Cuma mereka bersekutu. Jadi apa yang ingin saya katakan di sini? Sebenarnya ada faktor-faktor Ismail Sabri Yaakob boleh dikatakan, saya menyokong apa yang Anwar katakan, karena mungkin seperti yang diwar-warkan di dalam media-media massa dan para pemerhati politik dan penganalisis politik, sebenarnya Johor tidak perlu pun pilihan raya. Karena mereka selalu laung-laungkan kestabilan politik. Seperti PAS katakan, lihat pada Kelantan. Kelantan hanya ada 1 kerusi, 2 kerusi kelebihannya dulu, tapi tidak juga tumbang-tumbang. Kenapa? Sebab mereka mementingkan kestabilan politik berbanding dengan peralihan kuasa. Dilihat pada Johor ini sebenarnya apa yang berlaku? Peralihan kuasa belum sampai genap. Belum genap pun penggal pilihan raya telah dibubarkan karena kerakusan pihak-pihak tertentu. Dan yang saya heran, orang-orang tertentu yang saya katakan rakus inilah yang mengatakan bahwa perlu kestabilan politik di Johor. Sebenarnya siapa yang menyebabkan politik di Johor dan di Malaysia ini huru-hara? Siapa?
Siapa yang bubar siapa yang tarik sokongan, siapa yang menarik sokongan daripada si Anu, si Mulan dan sebagainya. Kamu tahu jawaban dia siapa? Dan ini pasti di dalam pemikiran mungkin juga Perdana Menteri. Dan kita pun tahu sebenarnya Ismail Sabri Yaakob ini tersepit. Beliau berdiri sebagai Perdana Menteri atas sokongan, jangan dilupa, atas sokongan juga daripada Perikatan Nasional yang diketuai oleh Bersatu. Jadi, kalau bercakap tentang kestabilan, contoh kestabilan yang paling bagus sekarang ini adalah di Putrajaya. Walaupun Ismail Sabri Yaakob hanya dapat sokongan, hanya dapat dinaikkan menjadi Perdana Menteri bukan melalui mandat rakyat, bukan melalui pilihan rakyat, tetapi oleh pilihan parlimen, oleh ahli parlimen yang mengangkat beliau, dan sehingga sekarang masih stabil. Kenapa? Bukan karena Barisan Nasional, bukan karena UMNO, tapi karena Muhyiddin tidak juga tarik sokongan. Kalau dia tarik sokongan pasti tidak lagi stabil dan akan bubarlah parlimen. Bila bubar parlimen, ini yang disebut tidak stabil. Jadi siapakah yang menyebabkan ketidakstabilan? Anda tahu, jawablah sendiri. Aku berpikir kalau kami di Sabah dulu, pilihan raya negeri di Sabah, bukan karena ketidakstabilan yang berlaku, tapi ada orang yang membuatkan tidak stabil. Kenapa? Ada lompat parti, ada katak lompat. Siapa yang membawa katak-katak ini lompat, kamu pun tahu, saya pun tidak mau tahu, saya pun tidak tahu sangat. Walaupun saya tahu, saya tidak mau cakap. Kenapa? Sebab katak-katak ini bikin geram betul. Karena doranglah lompat parti berlaku, bubarnya DUN Sabah, Dewan Undangan Negeri Sabah, dan pilihan raya di negeri Sabah. Siapa yang menyebabkan ketidakstabilan ini? Bukan parti warisan, tapi yang lompat-lompat parti. Ketuanya siapa? Kamu tahu jawaban dia. Jadi bermakna ada kebenaran yang dikatakan oleh Anwar Ibrahim ini, bahwa mungkin Perdana Menteri takut Barisan Nasional tidak dapat menang 2/3. Dan seperti yang Anwar Ibrahim katakan, Perdana Menteri tidak yakin Barisan Nasional boleh menang 2/3. Itu sebab sempadan Johor dan juga Singapura hanya dibuka selepas habisnya pilihan raya. Sila tinggalkan komen Anda. Adakah Anda bersetuju dengan pendapat daripada Ketua Pembangkang ini? Dan pada pendapat Anda, benarkah Johor tidak stabil politiknya sehingga perlu dibubar dengan segera dan perlu dipilih mandat yang baru? Jadi lepas ini kalaulah Barisan Nasional memang tidak ditakdirkan, katakanlah Barisan Nasional ditakdirkan tidak menjadi kerajaan di Johor karena ditolak oleh rakyat, adakah akan dikatakan lagi tidak lagi stabil? Hanya stabil kalau Barisan Nasional yang menang. Itukah maksud stabil? Anda tentukan. Sekian dulu ulasan kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Jangan lupa mengundi hari Sabtu ini. Tidak lama lagi, 12 hari bulan. Besok Jumat, Sabtu 12 hari bulan akan mengundi. Jumpa nanti Anda. Kita akan buat ulasan seterusnya. Bye-bye.